Pupa Thiza maw? Oh ka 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 van van chuak la ka tari ti lo. Kha keimah timeline ah khan. Ka si ahcun atu hi vanlawng kahnak cawknak a herhnak kong le mah he ai pehtlaimi kongkau kha ceihmainak le hika hin chimrelnak zong kan nei ṭhan lai i zan khat zan hnih kan van au tlang kan van au cang i kan tlang au mi respond kan tuah tu nan tampi atu hi um, minung tampi nih respond nan rak kan tuah i tangka a thong thong an mu thong khat thong hnih nan man kan kuat cio hna tu kha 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 tu he kan van tawlrel pah cuahmah i tampi kan i lawm le tu zong hi a herh tukmi thil a herh a herh ti hlei in khi chim minung holh nih tlinh lo tiang kan a herh cu tiang cun a herhmi kha si caah khan kanmah zong hiti kan man au lengmang nak a si ko le a bik kan theih cio bantukin Naypyidaw in sakhan ting ding in message a ra cang le kan kan i kham khawh kan i ven khawh le kanmah nih kha ca kha cancel khawh ding khan kan rak zuam ve kha kan rian a si i ram chungah CDF pawl CNF CDF pawl nih khan an si khawh chung in zei bantuk ral hmanh ṭih lo in tu an um ko an dir on ko hna. Ramleng pawl nih biatak tein kan ṭanpi ve hna i anmah bantuk khan ramleng khan heh kan rak cawl ve kha i ramchung lawng rin awk a ṭha ti lo. Ani cu an minung bak khan an i thap i kan in heh chat te kan chawva kan rak thap ve kha a biapi mi si i cu karlak ah cun kan um caah daithlan awk kan ṭha lo. Daithlan awk kan ṭha lo i tu zong cu heh chat tiah kan van ceih ṭhan hna i ka hin ka hi bantuk lei ṭuanvo kan pe cemtu ṭuanvo kan lak piak cem cemtu ka Pu Mat Ngun Tling a si. Amah nih tlawmpal te bia min kan ruah ta lai. Cu ko cun he cu zan special in ka hin Thang Thang pa Pu Thang Hre Indiana hi ka business lei in lai mi nih kan i bochan ngai ngai mi amah sin dong bia kan ngai lai i cu cu cun van si seh law atu cu Pu Ngun Tling kha nangmah nih kan tu tiang kan dirhmun kan sin i tlawmpal te update le kan tuah ta tiah ka van sawm. Hello, tuzaan caan zong hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan van nei kho ṭhan le Hluan pupa nih hitin na rak kan tawlpiak relpiak lengmang ruangah mipi zong tampi a lungthomi zong an um. Asinain belte a thei lomi tampi kan um rih le thazaang i pek chin lengmang zong hau zei ruangah ti cun tu i kan thil ton cuahmah mi kan tuah cuahmah mi hi kan miphun ṭhawnnak ding caah kan thazaang a biapi taktak mi a si. A biapi taktak mi thil a si caah hitin kan nih zong caan pek bakin manh lo bu tein a bik in hika in Thang Thang pa zong na van kan telpi. Hluan kupa le bang cu a sianginn pakhat hna cu ai phuak cang ti thawng kan theih kha tiang bak khan biatak thlak a hauh caah caan kan pekmi si i a kan ngaitu vialte zong nih kan bia kha a chim a rel zia zong kan thiam la lo. Nan lunglut ding tiang zong in kan in chim kho lo theng hna la lo. Asinain belte in kan chimmi hi kan tuahmi hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun nan si khawh tawk in kan miphun kan himnak ding caah kaa te lawng i chim lengmang kha a biapi, biapi ti lo tu cu a tuahsernak in kan tuah taktak hau. Cucaah cun kan ram kan miphun kan dawt taktak ko a si cun kan sian lo cemmi phaisa in siseh kan tha kan zaang in maw kan ruahnak in maw biatak tein a taktak i kan langhter caan cu i tuan deuh ah biatak tein ka chim cang ka tuan deuh live kan thla lio zong kan rak chim cang i meithal lei phuaih pawl kan si i meithal lei a zal pawl nih zeimawzat kha kan tlunpi cang i kha kan tlunpi mi thawng in atu i kan van i kahnak tete zong ah khan hmual nei ngai i kan cawl khawhnak zong kha si. Sina belte tu hin kan i deih maw ti kan i deih lo taktak rih in a hram kan thok ka lawng bak si. Duhning cun meithal tampi hna cu van nei seh law kan Lai Lairam ah hin tu hi meithal a tlai duhmi Lairam ca i thih a ngamh dingmi tam tuk kan um. Sihmanhsehlaw kan duhning in supply kan pek kho hna lo le a poi kan ti. Poi taktak. Sina belte zeiti awk a ṭha lo hmailei ah kal thluahmah lai kan i thok ka si kan ṭhang cuahmah lai kan ṭhawng chin lengmang rih lai. Cucaah tu i kan cawlcanghnak vialte ah khan kannih cu Laimi cu tuan tein mi ralṭha bak kan si. Chinmi tuanbia kan zoh tikah kan ralṭhat ning cu tampi Kawlram tuanbia hmanh ah a um cang mu. Cucaah cun atu kan cawlcanghnak vialte kan zoh zong ah kan naule pawl an ralṭhat ning hi cu khuaruahhar si ti kha an chim lengmang mi zong nan rak theih cio la dah tin ka ruah. Cuahcun kan domi kan ral hi hriamnam topal te kan neih cu tei zong kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun ke ral cun kanmah ram zong si. A hong kaimi pawl khi putar tete hna, tleirawl tete hna, kawl pawl khin si ralkap pawl khi tlang tlawmpal te an kai men ah an tha di colh, an i din colh lengmang ti thawng kan theih. Chuk zuan le bang cu an kal kho la tolh hna nan tolh ti si kha bantuk pawl dawi kha cu kan i foih tuk lai. Ngai ngai ti cun Laimi tham cu sakhi lo kan duah i rang taktak i tlimi hmanh ngan lo i phang ti a kap khomi pakhat kan si mu. Cucaah cun tanglei hriamnam kha zeimawzat zong kan neih cang. Kan i veng kho ko la ti khan CDF kan nau lei pawl zong siseh, CNF lei zong siseh, an i seihchiah mu an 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 ngamh tuk. Cucaah cun asina belte in atu an fak tuk zong kan cawl duh rih lo. Fak tuk i kan cawl a si cun kan theih bantuk Kawl ralkap zia cu vanlawng in fak taktak in kan chei colh lai. Min le zong kha van zoh ko si lai meithal tete le thal tak tein chai he ti na cawl mi zong kha vanlawng in an kan cheih colh ko cu. Cucaah cun tanglei i kan tei hna zongah vanlawng in kan cheih cang zei dah kan celh la. Kha ca kan i ven bak a hau. Cu ruangah cun kan miphun kan himnak ding caah hin vanlawng kahnak number one a a biapi cemmi si. Cucaah cun tu zong kan van tuah le a ca zong kan cah cang. Kan van tuah le tlawmpal luklak ah tu hi news zong nan van hmu ko hna lai. A khua tete zong a van tho dingmi te zong an um len. Lungthomi zong tampi an um. Tu zong hi keimah sin zong ah list tampi a um ko hi. Mah vialte pawl a rak thomi an si hna le mu lang kho dek maw? Khakha si le cucaah cun a thok ka lawng si. Vawlei cung ka kip in live kan tuah le cangka tein Kawlram lei in siseh, khi Mizoram lei in siseh, Delhi zong in siseh, an van kan son thluahmah kan i tel kho cio lo ma ti nan ti le zei ruangah dah hi tluk in kan har bu te zong in hi thil ah hin an lung a thawh cio ti cun kan hil kan miphun kan himnak ding bak si. Cucaah cun tu chun caan ah hin kan um sawsawh ding a si ti lo. Biatak thlak tein kan cawlcangh bak a hau. Cucaah cun hi kan aunak thawng a kan theimi vialte kaa kip in nan hawile pawl sinah innpa sinah rak kan au piak ve hram u. Zaangfahnak zaangfah kan in nawl hna. Cucun tangka thawhnak tete zong tampi kan van ṭial cang ko kha. Nanmah nih nan umnak in tangka rak kan kholh piak ko law cucun kanmah sinah khan rak kan pehtlaih piak u. Hihi a rannak chung hi kan i dam a hau hi kan i dam khawh zau a si cun emergency fund kan ti le phaisa tampi kan nei ei le din zong kan i to del kho lai tanglei hriamnam zong zeimawzat kan nei cang cunglei vanlawng kan i ven khawh a si cun kan miphun kan him lai. Cucaah cun saupi chim lengmang zong hau ti lo. A kan theimi vialte nih nan sian lo cemmi nan phaisa khan kan miphun nan himter a hau. Kan miphun kan himnak ding caah tu kan tuahmi hi si. Cucaah cun a cawknak hlat hmanh hi a fawi lo. Cawknak hna kan i hmuh cang a si ahhin cun a thawh lei tu hi cu biatak tein phaisa a neimi paoh nih biatak tein kan thawh ding si. Cu lawng zong si lo atu emergency fund kan kan lim hin fund dang zong biatak tein kan thawh a hau. Kan theih ding me e pawl zong biatak te ral an tuk lio ahcun hi kan Laimi pawl sinah susi tuai ai hlawhmi pawl yakhan pawl hna cu thlakhat an hlawh hi anmah sin hmanh lut loin an pu le kha Laimi pawl khong kan kuat piak colh an ti le anmah sin lut lo na a kuat hmanh an kuat colh cu a tlawm bik zangan thongkhat in thonghnih thongthum a thomi lawng te an rak si hna ral an thawh lio ahcun. Cu bantuk lungthin cu kan neih a hau. Atu ral kan tho cang. Hi lio i party rak tuahmi ṭukṭak Facebook na i restaurant i a ṭhu i rawl thaw taktak ai hun i ai post lengmang mi pawl ningzak tuk an si. Kha ban kan miphun kan thi i thisen chuah cuahmah lio ah nomhnak kal i post cuahmah lio mi ningzak kan si. Nomhnak ding na kalnak ding le restaurant le thil thawthaw na ei lio ah khan ṭha tein kan miphun thisen a luang cuahmah kha philh hna hlah usih. Tu chan deuh cun hnipuan ṭha ṭha zong i zalh caan zong si lo. Motor ṭha ṭha i ci ti kan miphun an thih cuahmah lio hna hin nan ruahnak kha nan i thlen a hau. Motor ṭha tuk hna kan um, inn ṭha tuk hna kan um i kan miphun khika lei vel an thih cuahmah lio ah phaisa fang khat te hmanh tho lomi minung na si ah khan cun tar a tlak lomi salu hluan kupa chim longmi bantuk minung bak khan an si ve ṭhiamṭhiam la. Cucaah cun zaangfahnak tein tu lio cun vacation zong rak kal rih hlah u. Vacation nan kal lio zong khan kan miphun an thi cuahmah hi lungnuam um hlah u. Birthday party zong pak tong rak tuah hlah u. A si khawh ahcun kan miphun ca tu ah khan biatak te phaisa kan pek i kan miphun kan dirh ṭo i kan himter a hau. Cu hnu lawnglawng ah nuamhnak lei zong ah khan duhsah in kan kal te hna lai. Cucaah cun kan miphun nih kan domi ral hi kan thih vial hlan ah kan tei khawhnak ding caah hmun khat tein ṭuanṭi hna sih timi kha tuzan caan ah ka van in cah duhmi hna si. Cu vial cun ka bia ka donghter ko la tampi kai lawm. Si, tampi kan lawm. Pu Ngun Tling a si i atu hi ani hi hi CNF lei in hi bantuk hriamnam a herh taktak mi pawl van tuaktannak kongkau ah hin tuanvo ngeitu cem a si i atu zong cu tuan deuh ah meithal kan zalpi atu hi vanlawng kahnak tu hi campaign kan van tuahmi si i tu zong a hung chuak cuahmah a hung lut cuahmah i hohmanh nih nan rak ngai sawsawh lo le hika hi nan a taktak in respond nan kan tuah i atu hi kan zili chungah kan bank account ah tangka kha amah lut rak lut thluahmah ko rak lut thluahmah ko a lut thluahmah ria zong kan zumh i atu kha tingkhat kha cu a chuak hrimhrim lai timi zumhnak kan nei i kan kan order cang kan order cang nan a tlin lo hmanh si le hika i a ummi pawl hika i tuan deuh rak ummi pawl nih khan hi cu a tlinnak ding kanmah nih town kan lak ti kha amah kan khan ciami si. Cucaah cun kan theih bantuk khan pakhat kha khati khan amah khan si cang Vanzang khua nih pakhat kha amah khan a si cang pahnih cu tu ah hin a chuak cang ti tluk khan chim khawh ka si. Le cucun biatak tein tampi herh mai hi tampi herh ka lawng a za nai sai lo za cu asinain kha kha kan ti khawh chun kan si lo man ah pakhat te tal kan neih hau timi bantuk kha a si tu cu hma van kal cuahmah ko le hohmanh nan rak ngai sawsawh lo nan rak thei sawsawh lo ti kha kan hmuh caah kan kan i lawm ngaingai i kan van au thluahmah rih ko lai. Atu cu hika hin special in hika hin Thangthang pa Pu Than Hre America Laimi business le entrepreneur kan i neihmi kan neih chun pakhat a si i kan a kan telpi khawh kan lawm taktak. Amah nih kha hika a lung um bia hi kong ka pehtlai ma kan chimh ve lai Thangthang pa kan van sawm. Hluan pa caan on in caan pek in tuan caan ah live in thlahnak na kan tuahpiak caah le caan zong na ka pek caah ka lawm. Cun a hlei in Daniel pa Pu Ngun Tling caan tampi kan miphun caah caan na peknak cungah pumpak in lawmhnak bia chim ka duh. Cu lawng si lo tuan caan ah Zoom in meeting a rak kai khomi le cun atu lio zongah a kan zoh cuahmahmi le a kan zoh te laimi nan cungah ka lawm tuk ti kha a chim ta ka duh i keimah kong cu chim awk zeihmanh tampi ka ngei lo i chim awk ngeimi zong ka si lo. Le tuan caan ah ka mithmai ka rak langhtermi tu cu Thangthang pa hmanh nih bia chim ve cang timi kha rak theih piak ulaw ti te kha ka duhmi si. Mirang holh le Kawl holh le kan Chin holh kha tampi kan ngeih caak i cu cawh ṭhup in ka chim lai i ziah ma hi Lai holh hmanh thiam ṭung lo ti zong nan ka ti sual lai kha kha zapi kan fian khawh deuh nak ding ah khan zatlang holh cawh ṭhup in ka chim lai ca zong ah khan ka holh ka ka an ka kong zong ah khan nawl cia kan duh mi hna si ti kha ka chim ka duh i ka hawile nih hin minute 10 caan kan in pek lai ti 10 leng lot sual sia kan cun nan kut van thlir te ko law ti kha pakhatnak nawl kan duh hna le masabik ah chim cang bantukin kan ram le kan miphun caah nunnak a pe ciami a ṭuan ciami a ṭuan liomi a ṭuan laimi tu lio ah CDF CNF CNA CCC cun CDM zapi ṭanlak in a ṭuanmi vialte nan cungah upatnak sang bik kan pek hna ti kha chim ka duh. Ramchung ummi kan miphun, kan nau le kan u le kan miphun dihlak zeitik hmanh ah ramleng ummi nih kan in philh hna lo ti te hi rak kan theihpiak hram u ti kha chim ka duh. Tuan caan ah hi kan chimmi hi online in nan ron hmuh ṭhan ding nan zoh ṭhan ding si caah hin hihi ka vei ka chimnak zong si caah zaangfah tein ruah ziang van ka thiam law kha kha chim ka duh. Cun tu tiang kan cawlcanghnak ah thazaang a hlei a cawimi vialte nan min chim ahcun nan tam tuk caah ka chim cawk lai lo i nan zapi cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh. Le vawlei cung he Chin miphun hi miphun khat bak kan si ve i Bawipa nih thluachuah kan peknak tampi chim ding tu na chim cawk ding si lo a tam tuk. Le cu miphun Chin miphun cu kan ral miphun hna do in miphun pathum ah ka ṭhen si ahcun hi ka chim ding zong nan theih cia lawng te si. A tawinak ten ka van chim si ahcun kan pu kan pa chan ah li le chan tiang le chan ah Mirang he kan rak i do i Mirang nih a kan tei lo. Japan chan ah an kan tei lo. Atu Kawl chan ah hin an kan tei fan lai lo. Li le chan tiang chan hmanh ah tei lomi miphun hi ke ral cun an kan tei lo hrimhrim ti hi kan zapi zumhmi si. Kan Kawlram tuanbia, vawlei tuanbia, Chin miphun cu vawlei caan dongh hlan lo philh khawh lomi miphun kan si. Atu zong ah Europe ah kan phan, Australia kan phan, America kan phan, Mirang holh cun Chin people are working hard people an kan ti. Rianṭuan kan duh tuk. Titsa kan ngei. Loyalty kan si. Kan boss te cungah, kan company cungah, kan kan Khrihfabu cungah, kan miphun cungah tutan bantukin Chin miphun kan i fun le kan lung nget caan hi keimah nunnak cu ka hmu bal lo. Le kai lawm tuk. Le kannih cu a tam deuh cu Khrihfa kan si caah Khrihfa nih thla kan cam. Kan cam ko nain zeitik caan ah cun kan duh lomi thil a tlung ko. Zeimaw caan ah cun kan hal ning lo ra ko. Tutan hi kan thimmi hi kan thlacamnak cu si ruam lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan cungah tunter ti hi Khrihfa nih kan zumhmi si. Cucaah Bawipa nih kan cungah tluntermi thil hi kan duh lai maw? Kan doh lai. Sia cu kan duh lai maw tuta kan duh lo. Kan duh lo kan duh lai, kan doh lai. Cu dohnak ding ah cun a lam kip in kan kan herh hna. Nan kan herh dih, kan i herh dih, kan zapi tein kan ṭang hna. Kawlram pumpuluk ah kan Laitlang ah kan Chinram ah kan zapi in atu hi kan ṭang cio hna, kan ṭang cuahmah, kan ṭang zungzal lai, a dongh tiang kan ṭang lai. Atu hi teinak hi a nai hrim cang ti ka zumh. Min Aung Hlaing le Kawlram cozah pawl atu i Sit-ana Sin pawl nih hin fakpi in chuah sualmi cu mino pawl bochan awk atu i kan in bochan tukmi hna kan mino pawl cung han fakpi in chuah sual ti ka zumh. A luan ciami an tuahmi ralkap uknak an rak tuahmi an i chuah sual biknak cu social media an i chuah sual mino pawl nih kan Kawlram ah democracy kum nga kum ruk kan khan sa cang kan theihthiam cang i freedom kong kan lungfiang human right kong kan lungfiang zeizong te kan i fian dihmi kha an philh sual. Mino pawl zeitluk in dah nan ngamh i kan in bochan hna i bochan awk nan tlak timi hi ramleng a ummi democracy ram a ummi cu kan theih tuk kan in bochan tuk hna. Cu ruangah kei zong hi ka subject zong si lo zeitik hmanh ah politics lei ka thei bal lo kei cu ka subject zong si lo sihmanhsehlaw tutan ah hin kei zong nan hmai ah online ah ka rak au ve nak le ka rak i langhnak hi ka mui nan ka hmuh hrimhrim ah hin minung pakhat pahnih tal nih thazaang rak la ve law ṭan lak nak ah sram seh ti kha ka chim cang bantuk khan ka chim duhmi si. Cucaah hlan lio ah kan palhnak tampi um ko lai, kan tlamtlinnak tampi um ko lai. Palhnak i chuah caan si lo, kan tlamtlin lonak i soi caan zong si lo. Tu lio cu lungrual caan si. Kan lung kan i rual a hau. A rual zong kan i rual bak. Tutan bantukin kan Chinmi chungah lungrualnak um hi kei cu hmu lo, nan hmu cio lai lo. Kan lung aa rual bak. Kan ṭangṭi bak lai. Pathian a ṭha tuk. Tu lio caan hi zei ruang ah dah nangmah theng le keimah theng caan ah chuah Pathian program si ti ka ruah. Tahchunhnak ah keimah telin nan zapi telin Kawlram kan um lio ah atu bantuk in American ah ramdang ah minung tampi chuak loin kan ram chungah kan zapi rok er sila zei khua dah kan chuah hnga? Sihmanhsehlaw atu i leng na chuahmi leng ka chuahmi ramdang kan chuahmi ramchung le kan ummi vialte hi Pathian program chungah um i kan pu kan pa hna nih nunnak liam in kan ralkap hna nih kan miphun le rianṭuanmi vialte hna nih nunnak thap in an duhmi federal democracy hi tu tan ah kan hmuh hrimhrim lai ti kei ka zumhnak si. Zei ruangah ka zumh khun tiah cun nan theih bantukin ramdang ah tampi kan chuak. Kan thawhmi hi fangkhat zong lungtho te kan thawh lai, fanga zong kan thawh lai, kan thawh cio lai i kan ṭan a si ahcun kan tei hrimhrim. Thlacam piaknak cu kan herh tuk ee, thlacam piak kan herh tuk ko. Thlacamnak lawng a za ti lo tu caan ah. Cucaah kan zapi te nih ṭan la cio hna usih law tutan ah hin i tel cio hram hna usih ti hi sawm kan duh hna. Ka ti bantukin li le can tiang chan hmanh ah Lai meithal chan ah tei lomi miphun hi ke ral cun an kan tei lai tiah ka zum lo. Cun phaisa thawhmi, thawh ciami, meithal caah thawhmi a ṭangmi vialte nan ṭuan cionak kha kan ni za cu si lo nain hika Pu Ngun Tling nih update kan tuah ning ah kan ni za cu si lo nain zeimawzat cu kan i za ko tiah ka zumh ve. A ra rih lai. Atu lio kan herh bakmi cu vanlawng kahnak si nan theih dih. Pathian nih kan fingtlang sangpipi a kan tuah biak zong hi reason um lai sullam a ngei lai tiah ka zumh. Vuichit tlang kan ngei, rungtlang kan ngei, tlang tampi kan ngei. Khi tlang pawl ah khin an fighter pawl rak zuang hna selaw naih tuk in kan kah hna lai. Sakhi hmanh a ngan lomi pa, Lai pa nih hin, Chin pa nih hin kan nganh hrim hna lo. Cucaah hi meithal kahnak ah hin zaanghlei cawi ding hna usih. Kan theih ko, phaisa thawh tampi nan thawh cang, kan thawh cang. A dongh tiang kan thawh lo hna lai, kan ṭang hna lai. Hi meithal kahnak, kan vanlawng kahnak kan cawk khawh a si ahcun hi hi cu hi thil hi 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 deuhnak hi kan tei hrimhrim lai ti hi nan zumh ciomi kan zumh ciomi a si ko. Cucaah kan pu le nan ṭang i atu an kawl i kan nih zapi cu tampi detail theih zong kan hau lo kan herhmi cu phaisa thawh kha si ko. Phaisa kan thawh hna lai kan cawk hrimhrim lai. An cawk zong an cawk cang kan chim bantukin ṭangṭi cio hna usih ti kha keimah zong tlawmpal te thazaang pek kan duh ve mi hna si. Kei cu nan zapi nan ka hngalhmi ka si ko i kei zong kaa tel hrimhrim ve lai kan zapi nan tel hna lai rak i tel cio hram hna usih a dongh tiang kan ṭang hna lai kan thi ṭi lai kan nung ṭi lai zeitik hmanh ah kan ram kan in philh hna lo zeitik hmanh ah kan ram kan in philh hna lai lo kan mi kan mipi kan in philh hna lo kan thlacamnak lawng si lo let tuih bakin action kan lak kan lak cuahmah kan lak thluahmah rih lai a dongh tiang teinak kan hmuh hlan tiang kan doh lai kan tei lai ti kha keimah pumpak zumhnak te a si caan kha an ka pekmi luan cang ca mah vial selaw tampi nan cungah ka lawm. Si kan i lawm tuk hringhran. Pu Than Hre a si na man theih dih ko lai. Thang Thang pa Indiana i business lei ah tu Laimi nih kan i bochan taktak mi si. Community khuatlang cawlcanghnak ah miphun le ram cawlcanghnak ah biaknak lei cawlcanghnak zong ah a kenkip ah hmual nei ngai, sullam nei ngai le pical ngai in ai tel kho dihmi si i kan i bochan taktak mi si. Hi kan ram le kan miphun tu bantuk caan ah hin kan van i bochan taktak i a hmurka aw-an nih thazaang zong tampi a kan pek kan i lawm taktak. I mah zong Pathian nih lamhruai hram lamhruai ko seh. Tu zong hi biatak tein tutan kan miphun kan ram nih tu van chim bantuk khan kan i thihpi lai kan i nunpi lai timi dirhmun kan phak tikah hin a um kho ve lo mah zong le biatak tein khua an hung kan khanpi thazaang kan pek atu atu hi bantuk kan ceihmi kan ceih cuahmah mi kongkau zong ah hin a si khawh chung in lam a hong kan kawlpi a hong kan sialpi kan i lawm taktak i hika hin kan hawi le zong kha chim an duh mi an man chim ve lai i ka van tenh ta duhmi cu atu hi kan ram ah cun ralram ma ralram bantuk cu si cang ko kan ram ralram bantuk a si i kha bantuk dirhmun a phan cuahmah mi lakah khan kan ko caah khan biatak tein cozah an cozah cu kanmah ramleng mi kan si ko le kan cozah kan nei lo official media zong kan nei lo mah le si khawh ning cio thawng te hna zong i theih si i than a si cucun hohmanh bawmtu ngai le cawmkengtu kan nei ti lo i a kan cawmkengtu le a kan dirkamtu ding kha kan ral cu an si cang tikah ramleng mi hna hi an cozah kan si. Kanmah nih biatak tein chawva zong in a herh an herhmi paohpaoh kha supply ding in tu hi cu Pathian nih a supply kho ding in a bawmchan kho ding hin a rak kan chiah piak i a rak kan chiah cia i biatak tein kha a hei zuan hnawh hna ding khi kan si i atu ah hin ka bantuk lawng si lo khin moral lei in thinlung lei in thinlung ṭhawn khawhnak hnga ding le kan i dirkamh ko kan i philh hna lo biatak tein kan i ṭanpi ko hna timi zong hi fak piin langhter a hong hau. Cu tikah hriamnam lei in a cian cemmi cu vawleicung cawlcanghnak a cian cemmi cu a pin cemmi cu hriamnam cawlcanghnak a si ko. Asinain kam khat lei ah anu pingya timi art lei in anu pingya lei kap zong hi kam khat lei cun minung thinlung lei biatak tein thazaang a rak pe kho tu a rak si ve tawn i cucaah atu la tuzaan i ka ah meeting zong kan an tuah ṭhan i kan ceih saduh kan thahmi cu hmai zarh zarh nolh hrawnghrang July thla thok hrawnghrang ah khin hi CDF CDF pawl thazaang peknak concert CDF pawl he pehtlaimi mu anmah thazaang peknak atu i vanlawng kahnak cawknak zong ai tel chih. Cucun pakhat le pakhat lungrual ṭanrual khawhnak hnga zong ai tel chih. Cucun kan kan bia kan hla in kan miphun zong hi a thar in thazaang van van pek ṭhan i van dirkamh ṭhan i ram ralram ah a ummi ṭam lengmang hal lengmang atu ah hliam hna an tong cu mu tu in nizan ti ai hliam mi hna kan um kha hliam hma fak in tu ahcun ramtang ah mu sizung zong phan kho lo cuticun ramtang ah khan an cuticun anmah tein an i thlop ko le khabang hna kha kan hei ruah khan cun kan hei ruah ko lai le an tonmi taktak cu a va um rih lai le cu cu bantuk lakah cu kan um caah hin khatiang kha hei ruat hna cun biatak tein moral support thinlung lei thazaang zong kan i pek a hau i cu cu bantuk vialte a si khawhnak hnga ding ah cun tiin a ra laimi July thla thok hrawng hrang ah khin an ni kha kan van fiang deuh rih lo kan van thanh ṭhan te lai i khi tikah khin live concert mu concert tiah kan Laimi kan hlasak thiamthiam hna kha kha kan van sawm hna lai i kha kan fundraising zong a si chih lai thazaang i peknak zong si chih lai moral support kan i peknak zong si chih lai cun caan kha hman khawh kan i zuam te hna lai rak thei chung usih ti zong kha caan karlak tu zan i kan van ceih chung khawhmi si i a dik diar cun kan ceih thlu kho rih lo le thawng zong kan van in thanh ṭhan te hna lai ka zong kha rak ruat cia chung hna usih ti zong ka van chim duh le hika hin hi Canada lei in Pu Siam Mawi zong hi van kan telpi i tlawmpal te na hmurka van thei ve usih ka van sawm ve. Na na aw kha van na aw a mute. Ka lawm, Dr. Boy. E atu bantukin na van kan hrih hawh lengmang i na rianṭuannak na rianṭuannak nangmah pumpak rian chungkhar rian tampi lakah tu bantukin hawi hlei in miphun caah a herhmi rianṭuannak na pumpeknak cungah upat ka van in pek hmasa ti kha van chim ta ka duh. I ka u Thangthang pa nih a biadonghnak lei ah a van chimmi thi ah kan thi ṭi, nun ah kan nun ṭi timi bia kha ka uar tuk i a si zong si atu lio kan dirhmun kan miphun dirhmun ah ramchung ramleng kan dihlak in thi ah thi ṭi nung ah nung ṭi tiin thinlung chungah biakamnak kan nei timi hi kan miphun chungah hmuh khawh a si. Cucaah cun atu bantuk i thi ah thi ṭi nun ah nun ṭi tiin kan miphun ning i kan thinlung chungah biakamnak kan neih caah hin a ra lai dingmi hmailei kan phak dingmi kan raldohnak phung ah hin ralchiatnak ding hi pakhat hmanh um lo kan tei lonak ding sullam hi pakhat hmanh um lo timi kha van chim ta ka van duh. Cun a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu atu lio caan hi mah le sining cio in pumpak in innchungkhur khar cio in thawhbur neih cio a si i mi cheukhat cu dirhmun thinlung nih duh tuk ko nain sining nih a tlinh lomi taktak zong hi mi tampi kan um i duh ning i a pe kho lomi mi tampi kan um. Asinain kan thinlung nih cun tampi pek kan duh nain kan dirhmun nih a pek lo caah kha bantuk in re innchungkhur khar ah re a theimi tampi kan um ti zong kha kapkhat ah hmuh khawh a si. Hi sihmanhsehlaw atu caan ah atu bantukin vanlawng cawknak kong he pehtlai in kan u le nih an van kan ṭhithruai tikah hin Ahohmanh minung hi kan sining aa khat lo, kan dirhmun aa khat lo i hi vanlawng cawknak ah hin kan ule nih an kan timhpi ning ahcun minung thongkhat kan i hmu lai i cu minung thongkhat nih cun a tlawm bik in minung pakhat ah thongkhat kan thawh lai ti kha si. Kha tikah vanlawng man cu tingkhat a si caah pahra vanlawng kahnak cu tingkhat a si caah pahra cu kan cawk khawh lai timi kha kan ule pawl nih an kan timhtuahpimi le CNF kan pule pawl nih an khurkhuruahnak an kan timhtuahmi kha si. An chim cang bantuk in khan pakhat cawknak kha Vanzang khua nih an i ring cang. Cun pakhat cawknak kha cu a um cang hi a um cang tluk ah i ruah ko usih law. Hi pahra tal kha a herh hrim timi a si caah khan cucu zeicahdah ka chim duh ti si ahcun kan dirhmun kan sining kha a khat lo caah ati atu minung thongkhat chungah aa tel kho ding in thinlung put nan neih ding ah khan hika hmun in sawm ka van in duh hna i minung thongkhat chungah minung pakhat nih a tlawm bik in thongkhat thawh dingmi chungah khan a ti kho deuh, khurkhua ruat kho deuh, rian a ṭha, rian ṭha tlai deuh, cun business man kan ti ko lai cu phaisa innchung khuakhar khuasaknak ah a harsa lo deuhmi paohpaoh kha cu hi thongkhat thawhnak dirhmun ah hin i tel cio siseh ti kha keimah saduhthah a si. Cun a pahnihnak ah atu i Saya Bawi nih a van chim cangmi a rauh hlan ah concert online concert an van tuah lai le kha ah khan thongkhat thawh a duh ko nain relrem lonak le sining nih a pek ve lomi caah khaka kha tik ah khan a si khawh chungin nan rak zoh cio nak ding caah le nanmah le si khawh cio tawk i fan nan rak ṭheh ve ding nak ding ca zong ah khan hika hmunhma hin nawlpat zong keimah pumpak zong in ka van tuah chih i kha khan kanmah le sining tawk in aa tel khomi kan dihlak rak i tel ding zong kha ka van chim chih duh. Cun a pathumnak ah a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu a tuah ho cio paoh mah le sining cio in i tel dih a si. Mi cheukhat cu thawhbur a tam ti a vuivaimi zong kan um ko lai. Kan dirhmun a harsat tikah. Asinatein tutan ah kan miphun nih kan tonmi raldohnak kong ah he pehtlai in nihin ni ah raltuknak raldohnak hi kan miphun nih kan i thimmi si lo, kan duh na loin kan i thim na loin Mizo holh kan i hlan sin a loh theih lo, kan duh zong duh lo zong ah ral a tumi dirhmun ah a dirmi kan si caah khan ho cio paoh a hnek in kan i hnek a hau. Tutan ral kan thawhmi hi kanmah le sining tawk le zaangdam i kal i tim hrimhrim loin a hnek bak in i hnek i haumi kan si. Le cucaah cun tutan ral kan dohnak ah hin mi zei innchungkhur khar paoh nan si khawh chung nan cawl cio, nan pek cio, ho cio paoh aa tel lomi hi nan um tuk lai ka zum lo. Amah balte tu cu a hnek in kan i hnek ṭhan lengmang, a herh chung kan pek i kan ti khawh chung a hnek bak in kan i hnek a hau rih ko lai. Kan tei hlan lo kan ral hi doh ding a si caah khan kan tei hlan lo chung paoh cu a herh ning in kan ṭuan, kan pek, kan i hnek kha a hau hrim lai ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si i tutan ral kan tuknak kan dohnak ah hin a hnek in kan i hnek hrimhrim a hau, i hnek cio ko hna usih ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Tampi kan lawm. Ani hi Canada Canada in rak kan telpi mi si. I kadang kadang zong an tin an kan an kan an kan telpi lengmang te lai i kha zan chiar te zei ruang tiah cun atu hi hiti kan i ven le kan si kho tu kan rak tan ko lo ahcun Nepiro lei in biathli ra cangmi cu June thla ni 20 hlan ah hihi an sakhan hi sakhan ting ding ti si cang ko. Le cu bantuk cun a tak zong a tak zong cu an tuah cuahmah, an kan kulh hei ti ko usih tu le kan CDF pawl hi atu ah cangvat le fikfa lakah ruahsur lakah nilin lakah um hna la selaw atu hi an bia ning tein a si ding si cang ko. Le atu mah cu ruang ah cun atu zong ah cun meithal thawng a thang cuahmah ko, bom thawng a thang cuahmah ko. Cu lakah cun kan miphun hawi hna an um cuahmah ko i kaka kan nih nih khan a si khawh chungin hika hika ramleng pawl nih khan ramleng mi pawl nih hin kan nih cu kan nunnak kan thisen a kan hal lo, kan nih cu kan chawva kha si. Ramchung mi cu an duh zong duh zong ah tu an cun ramchung mi si caah an nunnak le an thisen he bak tu an an cu khati khan an ko i. Cucaah cun mah hi kan aunak thawng a van theimi minung tampi nan thei hlei lo. Hi kan theihmi ai khat cio ko. Asinain ka tangka nan van thawh cang ko. Le cucaah cun hi bia kan theih cio cio ko. Hi kan theih bak kan cheukhat cu laklak nan van ti zil vein nan van kan kuat colh. Kan i lawm taktak mu. Nanmah bantuk khan hoi zong hoi zong hoi zong in thinlung pu cio hna selaw atu nai kan ika pu siam van chim bantuk khan minung thongkhat kan tling tuk tuah hin minung thongkhat nih zaang tein tangka thongkhat cio tho selaw pahra cawk khawh colh cu mu khakha hi bantuk thinlung thinlung zaang te pu hna zia hi ka tuah ve ding ka tuah ve ding a si ṭung tiu ti cio selaw leklak tiu selaw hi au lo man hmanh a hau lo zan chiar ti au hmanh a hau lo zan khat au ah hin a tling ding ka si ko le hika hin hika Facebook live kan tla hin view hi thongkhat na tling tawn ko mu kha nih khan thongkhat cio van tho u si law kha khan cun a tling colh ding si cu cu tluk cun a fawi ko le atu ah an thawh lo hrat ah cun a herh zat poh te kan thawh te ko lai ti amah khang tu cu kan um ṭhiamṭhiam le zeitin mah hi thil i tuah lo awk ṭha lo mi si cawk lo awk ṭha lo a si caah khan hiti kan van aunak a si i rak kan theihpi u law atu zongah a van nan van thawh cuahmah nan van thawh cuahmah ko kha kan lawm taktak le kha kha tha te record kan tuah nan van thawh tikah khan lei ah zili nan van kuatnak min le a kuatu tak min hei le ai dan tawn caah khan record tha tein tuah kan duh cun hi cu cu thil a herh tukmi thil biapi mi si caah khan record tha tein neih kan duh i cucaah cun nan min taktak zong kha van ṭial tawn van ṭial chih tawn u law nan khua min lai le nan khua min he van ṭial chih u ti kha kan duh le tikhan aho ho nan si ti kha fiang te kan in theih hna lai i cuticun nan min nan min fak le nan min tling le full name le cucun nan khua min lai le nan khua min zong kha van ṭial chih tawn u aho ho kan si ti zong fiang deuh te thei hna cu ti zong kan van duh i cucaah cun van van i zuam cio ko u aho hlei nih aho hlei kha rinh ding kan si bak lo hi ho ho hmanh rinh ding kan si hlei bak lo aho hlei zong nih khan hi rian hi a vai hmai thlak le ding zong si lo kan i khat dih cucaah cun nan hawi le a thawh cangmi hna bantuk khan van thawh cio ko u van thawh colh ko cio ko a herh tukmi si hi hi hlei hin kan miphun kan ram nih hin a kan herh hlei ti lem la lo atu a kan herh lakah a kan herh bik lio caan khi a si ko caah khan rak i siang cio ko ti zong kha karlak kha van tan ta ka van duh ve mu tampi kai lawm i ka hin sia thong van tawng pa cu na van kan chim ruah ve lai lo maw zeitin zaangfahnak tein ka van sawm ve. Si ka hin Hluan kupa nih meeting a van kan sawm i kan kan i tel kho ve. Ka lawm ngai keimah pumpak zong. E biapi i kan ceihmi cu CDF thapeknak ding ca i concert kong kha si ko tu he. Meithal cawknak kong zong an van kan tuahpi a ṭha ngai. E anmah rual hi miphun caah CNF caah zungzal tein thazaang chuahmi cawlcangmi an si. Keimah pumpak zong nih hin anmah phu he upatnak ka pek hna. Tutiang te zongah an kan ṭhithruainak cung kan i lawm. Cun miphun pakhat hi minung pakhat le mibu pakhat lawng cawlcanghnak in hin sersiam khawh si lo, a tlam zong a tling kho lo. Atu bantukin mah le zawn cio in mithmuh khawhmi pin lei in a cawlmi tampi khua kip ah ram kip ah ramchung ramleng ah kan rak ummi hi kan miphun thazaang a si. Cucaah cun kei nih hi zawn in hin thazaang van pek ve kan duhmi hna cu mi nih an hmuh zongah hmuh lo zongah mi nih an kan theih zongah theih lo zongah kanmah le zawn cio in miphun caah thazaang chuah ding kan si timi lungput he kanmah le thiam ning cio in hin tu bantuk hin rak cawl cio zungzal ko hna usih. Rianṭuan awk a tam tuk i kan ṭuan khawh leng kan thazaang phak leng tiang khi rianṭuan awk a um lio caan a si caah ahohmanh minung pakhat te hmanh hi ṭhu sawhsawh ding ah cun kan paam tuk. Cucaah cun Pathian nih ṭuanvo kan khinh ning cu aa dang cio lai nain kan miphun caah cun cawl loin cun um lo hrimhrim dingmi caan a si ti kha ka han nan theih ciami kha van tharchuah ka duh. Kan thiam ning in kanmah le zawn cio in kan umnak hmun cio in kan ti khawh leng tiang in kan kan i thimmi si lo ṭuan a herhmi si caah ṭang chin ko si ti kha ka hun hin chim ka duh i tutan zongah vanlawng kahnak kong hi hlanpi ah rak ceih bal a si cang lawng hmanh si loin a vanlawng cawk kong hmanh rak ceih bal si kaw vanlawng ngaingai cu cawk khawh dawh kan si rua lo. Cucaah cun a kahnak te tal hi cu kan miphun dihlak nih i zuam ko si ti kha a donghnak te van forh ve kan duh hna. Ka lawm tuk. Tampi kan lawm. Chim bantuk khan Hi mai zarh nolh hrawnghrang ah khin tu i chimmi CDF thazaang peknak concert kha mah kha tuah timhlamnak kha tu hi kan nei i a tuah zong kan tuah khawh te ko lai ti zong zumhnak kan nei. Hi caan karlak chungah kan CNF sakhan zong cu hmun rih ko selaw ati khan kan kan CDF hna zong hi teinak hmu ko hna hmu hram hna selaw Pathian nih lunun ngandamnak le teinak ṭhawnnak pe rih hna selaw thazaang biatak tein pek pek ding kha hika ah mipi kan rian kha si ve i cu he pehtlai cun atu sia thawng kha kan man sawm i amah nih khan ruahnak phunphun a kan cheuh i khakha kan tlamtling lai ti zong kha ruahchannak kan nei. Cun a ngaih zong van i ngaih ngai ding khi zong khi a si. Ka caan karlak ah mu le kha a bikin kan ralkap hna ram tang ah tu bantukin khi zeitluk in dah mu an um zong har lai voi tampi cu mu an li zong leng lai. Atu i ngaihchia ngaingai simi cu mino tete an si. Kum 20 hrawnghrang te an si. A tlangpi a tam u cu mu kum 20 hrawnghrang te an si i atu ah hin ro an i vuih hna mu ro an i vuih hna. An i thawh ah hin riahcaw te an i thawh an i ken. Riahcaw an i ken i mah cu riahcaw ah zong ah cun fangfak ti le cucun kawm fangvei khi a thlummi mu kha khi an i vei kha an toih khi khi sau an phomh mi te hna mu kha saupi a khan mi pawl khi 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 an i ken ni cuticun le an hriamnam zong cu an meithal te hna zong cu khi khi zei a ṭhami kan si lem lo a ṭhami kan si lem lo le kha kha asinain khan kha bu te khan zeican kan va lai zong ti an thei lo tu hin an ba an ba ngai ngai cang tu hin le cuticun an kal i an kal lai ah hin ro ro hna an i vuih ta le cucu kan hong kir ti lai ti kha ke chim khawh a si ti lo le cuticun an um hna i khakha atu kan dirhmun a si taktak mi si hihi movie si lo mu movie si lo yohchin i kan zoh tawn mi a si lo a taktak si hi ai tial cuahmah mi tuanbia kha a taktak in ai tial mi si thisen in tuanbia ai tial cuahmah nunnak in tuanbia ai tial cuahmah cucu atu i kan ram kan miphun lakah a cang cuahmah mi a si i cucaah cun kan nih bik in ramleng ummi pawl zong nih hin hi tha tein thuk deuh in kan ruah a hau i tuan deuh i Pu Ngun Tling na chim bantuk khan a bik in tuzarh hna hi cu tuzarh chung hna hi cu khua hi kan ruah deuh a hau sakhan ting ding in message a ra cucaah cun message a rat lawng si loin a taktak in ṭaihpuai raltuknak i doh i kahnak zong cu a chuak taktak le thla ni 20 June thla ni 20 hlan ah ti an kan ni kan tuk piak mi kha a si i tuzarh chung hi tu thla ni 15 si ni nga ai duh thaizing cu ni li ai duh lai kiptu cu ni thum ai duh lai kam tu cun ni hnih ai duh lai i cun a det det line taktak kha a va phan ding a si cang ko i tuzarh chung hna hin cun a ngai te ti ahcun nidang khua hi ruah ding si lo ei ding men ei men ai lawm ding men khi kan si lo khi party te hna tuah i Facebook te hna i live te hna van i thlah zeidang in umnak te hna kha cu ningzak ngai ngai si tuan deuh pungun ding chim bantuk khan a zei ruang zei ruang hmanh ah kan ralkap hna miphun ram ca i harnak a tongmi hna mithmai zoh te khin mithmai zoh te khin i fimkan deuh te zong kan um i khakha ningcang deuh te zong kan um cio ding zong khi tuzarh hi tuzarh khua kan ruah deuh khi a rak hau mi khi si. Cucaah cun hika phunphun kha khi kan van chim chih ko i a bik in a herhmi cu kha vialte a dihlak tein a van a tlang a van kawm cemtu kha vialte lakah a herh cemmi a herh thil an herh dih ko nain a herhmi vialte lakah a herh cemmi cu atu i kan aupi mi vanlawng kahnak a si. Zeiruangah tiah an hriamnam chiat bu tein ei awk dit awk hmanh zalak ah an neih an neih lo bu tein chuncaw riahcaw hmanh tlamtling an neih lo bu tein kedan hmanh kedan kedan hmanh an neih lo bu tein ral hi ral do hi an ṭih lo. Atu ei khoika hmanh ah an um ti an va fuh ngam bak hna. A fuh bak an va fuh hna i hriamnam ṭha ṭha he training ṭha ṭha a kai i experience tampi a neimi ralkap hi Kawl ralkap nih khan an ṭih hna tu in an i ṭih an i ngamh ning an ṭih ning hi ai khuazei lo ai thlau tuk tu hin cu tluk cun an dirhmun a chia ko nain an ṭih bak hna lo khakha cucu tu lio an dirhmun le an sining kha si i cucaah cun mah hi tluk in ram chungah kan ti kan ram humhaknak ah le i venhimnak ah hi tluk in an cawl lio ah kan nih ramleng pawl nih khan khati khan ki zei tuaktan lo khan zei ruat rat lo khan kan rak um ding kha cu ai ai khi ai a si kho lo mi hrimhrim khi a si. A bik in tu zarh hna cu Father's Day zarh a si. Father's Day zarh cu pa pa le pawl pa can pasal patling kan si le si lo i hliah i hliah zarh khi si. Kei le bang nih cu ka ti tawn Father's Day timi cu zeidah sullam si ti ahcun pa patling kan pa le hi patling an si le si lo langhternak hliahternak a si kha patling na si maw pa pa cem dawh na si pa cem dirhmun na dir maw thlarau le siseh vawlei le siseh pa cem dirhmun na dir maw khua le ram humhaknak chanchuahnak rian hna in teh patling na si maw innchungkhar venhimnak ah teh patling pasal na si maw Jesuh Khrih he kan zumhnak le teh patling pasal dirhmun na dir maw timi i halnak zarh a si tian ka ruah le ka cu ka zumh ning ka si le cu tikah tu zarh hna hin cun a biatak tein atu ah pa pawl nih patling pasal pawl nih father sa si bantukin patling pasal lungput kan nei i a kei khua le ram caah zeitluk dah ka dir ve miphun caah zeitluk dah ka dir ve chungkhar caah zeitluk dah ka dir ve Pathian ram ca zongah zeitluk dah ka dir ve timi biatak tein kanmah le mah kan min fak bak in kanmah le kanmah hi kan in au i mah le mah i hlam i khua fak pi kan ruah i cuticun tikcu le caan kan hman ding zarh khi a si i cucaah cun khua rak ruat deuh cio ko u. Atu zongah a van herhmi cu khate kha si ko. Dinte chim ahcun a dinte ko, fakpi chim ahcun a fakpi ko. Le tangka mah hi tu i anti aircraft hi vanlawng kahnak hi dollar ting khat si. Dollar ting khat a si i khakha minung thongkhat nih zakhat cio khi kan thawh ahcun oh sorry minung zakhat nih thongkhat cio kan thawh ahcun a tling ko. Pakhat a cawk khawh. Minung thongkhat nih thongkhat cio kan thawh ahcun khakha pahra a cawk khawh. Kha cu pahra kha cu a van za nawn ko. Kha kan ahcun kan nai a ngam em em ko lai. Le mah kha a si kho maw ti ahcun nanmah nan zawn cio khan leklak van ti cio la a si kho tuk kha a si kho tuk. Nangmah pakhat nih leklak na ti lo ruang le mu kha kha ruang ti ah khan hi a si kho ko dingmi kha tihin hi awlokchong kan um hi si ko. Hawi dang bantukin atu ah minung zeimawzat nih an van thawh colh ko. Hawi dang bantuk khan leklak van ti ve law thaizing kep tuah hi hi saduhthah hi vision vialte a tling colh ding si ko. Cu rak i aw hlah zaangfahnak tein rak i aw cio rak i aw a lo te khin rak thazaang ki leklak van ti cio law hi thil tlang tling hram ko seh. Hi kan miphun kan dawtnak a donghnak a dih donghnak i kan langhternak a sang bik zong kha a si ko ti kei cu kei cu ka zumh i cucaah tuzaan i kan chimmi hi nan rak kan theihpi nan rak kan ruahpi rih lai i tlawmpal ah khan hika telephone number zong kha kan van tar pah lengmang cang ko i kha khan rak kan rak kan hal ko message zong messenger rak tial ko u kha khan zilin zilin in kan kuat thluahmah ko tam um cu cun zili ai ko khoro mi nih khan check ah khan check khan an van kan kuat i kha kha mah khan check check hmanthlak khan check kan kuat i khan a ngah ṭhiamṭhiam ko le kan duh ah khan cun zeihmanh a harmi um lo a fawi te ko le cucaah cun rak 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 leklak van ti u law van thawh cio ko mi cheu ka cu thong hnih van tho mi zong a um nin cun zong ah mu a van thawh thluahmah ko atu zong kha a rak ra a rak ra cuahmah ko tu zong text message a ra ko le kan nan zoh lai kha kha dollar thong khat a si ko lai kha cu a fiang cia mi si le nanmah cio zong kha rak kan zuan hnawh cio ko a herh tuk mi si timi kha kan van nalh chih lengmang ko hi le tampi kai lawm mu kha kan lakah van chim chap duhmi ka tlawmpal te chim chap duh nan van neih mi um ti maw Thang Thang pa? Si tampi chap awk zong kha caan zong hong sau pah i hin hnu zong ah chim caan hna kan neih ṭhan te cu kan chim ṭhan te lai i tu an caan ah a rak kan theimi rak kan ngaimi vialte nan cung kan i lawm. Sia sia thawng ti bantuk le kan zapi nih kan ruah cio bantukin hi dohnak ah hin kan ti khawh tawk cio in kan cio a hau. A hlei hrimhrim in tutan ah hin ṭan kan van lak deuh hau ko ti te kha i ruah chih cio hna usih law Indiana hrawng i thawh duhmi kha check zong in pek khawh si, cun dawr zong ah ton khawh si. Tikhan keimah zong ka tong ko u. A poinak um lo. Si khawh chungin a rang bik, a ṭha bik, a si kho bik in kan ṭang cio hna lai, ṭang cio hram hna usih law ti kha a hnu bik ah sawm kan duh hna i nan zapi cung ka lawm. Caan zong sau nawn nan kan pek cio ca zongah tampi ka lawm tuk ti kha Cun kan chimmi chungah biachim thiam lomi a in keimah hna hi biachim ka thiam lo i pumpak in khondennak hna kan ngeih sual hna si cun ngaihthiam zong kan hal hna i hmailei ah zei kan ti lai thiam chin khawhnak chimthiamnak zong kha i zuam cionak tu ah rak hmang cio hram ko u. Kan duhnak a ngan tuknak kan langhternak hna a ngan deuh a ngan tuk sual ruangah si ko ṭanh zia le duh zia kan thiam lonak zong si ko ti kha rak kan theih piak hram u law kan u le nan ti bantukin life ah i thla e motor te hna i cawk lo ti kha cu kei cu ka si deuh lo motor kha i cawk ko u thongkhat tu ka thawh ṭhiam ko u maka pei na um lo mah cun phaisa kha tu lio cun thawh ko hna usih a rang bikin zuam ko hna usih ti kha a mun nolh ṭhai ka duh rih ka lawm tuk kha. Bawi chikkhat te. Oh, eh, eh. Kanmah Canada kei hi Canada ummi ka si caah khan Canada um mi caah a si lai i a rauh hlan te ah mah le khua cio khuakhat pakhat i atu kong he pehtlai vanlawng cawknak kong he pehtlai in khuakhat pakhat in minung kha contract person kha kan van chiah lai i kha mah le khua cio ah cawlcanghnak kha an van nei te lai kha khan thawngthanhnak zong kha anmah nih a herh ning in mah le khua cio ah thawng an van thanh te lai ti kha Canada i a ummi mipi dihlak ka van in thanh duh hna. I kan dihlak in Canada i ummi dihlak zong biatak tein kan dihlak in kan ṭan ding zong kha van in nawl chih ka van in duh hna. Tampi ka lawm. Kan lawm. Sa thong no chim um ti maw um ti lem lo si. Asia cun kha vial kha si ko lai mu. Tuzan hika rak i tel khomi hika Canada in Pu Siam Mawi siseh, Sia Thawng siseh, Thangthang pa siseh, cun a dang hika hin kan hawi dang zong an um. I nan dihlak cungah kan i lawm tuk cucun a rak kan live in a rak kan zohmi, thazaang rak kan pemi, a bikin tangka a thawhmi nan cungah khan kan i lawm tuk i nan thawhmi kha ṭha tein tlamtling tein kan rak hmuh dih ko. Cazin kan van tuah cuahmah i ṭha tein kan langhter dih te lai. Cucun upat zong kan in pek hna. Nanmah thawng in hi kan kan project hi hi kan dothlennak hi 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 atu tiang atu man hna van ngamter deuh cang i teinak taktak zong a kan phakpi lai ti zong ruahchannak kan nei i cucaah cun a si khawh chungin kan CDF hna ralram um cuahmah mi hi a si khawh chungin dirkamh rih ko hna usih ṭangṭual mal rih ko hna usih thazaang lei zong kan van peh lengmang rih ko lai zei tu zarh chung cu zan chiar te hi program hi mu a har tuk mi si caah kan ngol lai lo kan rak peh lengmang kan rak peh lengmang rih ko lai ti zong kha van chim chap ka van duh i hmai zarh zarh hrawng hrang ah live concert kha kha tuah zong kha ki kan thiam tawk kan ti khawh tawk i a ṭha bik ning khan tuah khawh zong kan zuam te lai kha zong kha rak kan rak kan theihpi u law ti zong kha sawm le cah kan duh hna i tuzan cu kan program cu mah vial kha si ko lai i hi pinah kanmah tu cu tlawmpal zong meeting zong kan tuah rih lai i a herhmi pawl tete zong kha kan le ceih hmai rih hna lai i rak kan zohmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha donghnak van chim ṭhan ka duh.